Bekkunore mui juju janei janei. Ecche toma sidu mui Oja Part 2 anilung. Oja Part olode Changmaunor lega legir hi honne iyebu, jiyen Ingrejini judi hole oi, hi honne iye alphabet. Te Changmauno alphabet-tore honne ole Oja Part. Te Oja Part-ot ekkan bises special ekkan iye agede olode Oja Part-ot bekkun gai matte orokkun doi, bole matte orokkun bekkun uggo group-ot guri raga oye. Te uggo group-ot raga oye mane iyot hi honne 39-o orok agon. Te 39-o orok agon, Ingreji de honde bana 26-o. Te ei 39-o orogottun gai matte mane iye, hi honne iyegun, vowel-un, bole matte mane olode consonant-un, dunubo ek somare agon. Te ei iyene sei poidene, ei Oja Part-o poidene ecche mui ei video mane hi honne recording gorongor. Te olode ei Oja Part, Oja Part, Oja Part, na, iyot comment no ader. Te mui ecche Oja Part-to poidene hiju ekkan manuchunore iyene gome hiju sigi paron para se uddesho banene bane mui ei Oja video bo iye gorongor. Te Oja Part. Oja Part, Oja Part-ot gai matte bole matte dunubo agon, vowel consonant dunubo ekko group-ot. Te ei je hi honne Changma legat je 39-o orok agon, bekkun uggo uggo guri mui iyot ligim, se guri tomattun tumiyo mone hole ligi pariba, mone hole monot rage pariba. Nole sei degode aro easy gurinei uggo uggo orogot ei je hi honne agar ikar jiyani ami, iye, agar ikar jiyani age, hi honne oi gai matte orokkunot, gai matte orokkunot je ami hi honne oi agar ikar jiyani age, siyani hene hene lar sar gore, se poidene iyot mui ei video bot gorongor. Te jai hok, ami ekki jadi madi guri hoi. Te polle olode Oja Part-ot agede olode suchenge ha. Suchenge, asole ibere suchenge ka hon. Suchenge ka holeyo ikke nahi ibere diyan jagat lar sar oi. Jen ami judi hakka judi dagili, hakka, hakka judi iye dagili, te ei hakkabu je ibole nahi mane iye goron, hobo no ligine nahi tara je enanye guri libakkoi. Poille jagat, poille robot judi, poille jaganot judi kabo porede oi, sibe nahi hai made. Te hakka ligibatte jene je manuj juttunotte enanye guri lega poribo. Hakka. Te hakka ei tolmuo iye, ha bole, ubor muo ha bole no ligibak. Te ubor muo ha bole ligile nahi tarar ekkan iye age, ekko system guri likkon. Te etare nahi hakka hobak. Te poille, ei poille sibe olode hi honne, ho madibo, etare ho madibo. Te jai hok, ei poille sibe olode suchenge ha. Bego poille, bego poille olode mui bekkun ligi ligi jemboi, ligi ligi jana porete, iye, hube henanye guri made, tar potte hi honne legode siyot hone hubot bebohar goribo, hone hubot lar sar goribo, siyan mui hom. Te ibere honde olode suchenge ha. Etare honde olode suchenge ha. Suchenge ha otoba suchenge kha. Etare nahi dunubo madon. Te suchenge kha, suchenge ha. Arokko olode hi honne gujenge, gujenge kha. Gujenge kha hobar hoito ibe gujong henette parapang, gujenge kha guri iye goron. Jai hok, ibe honne gujenge kha. Ibe je hokkene laron, siyani hoito ami ar ama Changmaune lega legi gotte siyot ejo ama ro nigelebar, ene ro banebar bohut hiju bagi roi jiyegoi. Jai hok, ei ama iyot agede iye, second iye bo olode gujenge kha, ibe gujong henette parapang gujenge kha honde. Te arekko olode chandiya ga, itare honde chandiya ga. Ibe olode ga madibo. Ga man hi hobo, god, god, hi hoide singeri ga madibo. Te ibere chandiya ga hon, etare honde olode tin dille, tin dille gha, tin dille gha, etare tin dille gham hon. Tin dille dela tinan age henette pare tara nangan ama Changma orokkunor ekkan special iye agede olode Hitte orot ekkan nang age, ta jiyanye guri hoito bana oye, hoito tar shape age, se onusare hoito nangan de oye. Te etare honde olode tin dille gha, tin dille gha. Te arekkan ejede olode chile monga, chile monga. Te ei nga bore madibatte hijeni Ingrejine eni ore hoito madibak. Te chile monga. Te mui ekkana ibe je ibu gome dale ligi parong. Ibu mui gome dale ligi parong. Chile monga ekka dole ligi ole eni oibo. Chile monga. Tar mane chile monga. Te tar chile monga hon. Te ikkini leyonge olode didacche cha. Didacche cha. Itara honde didacche cha. Te tara cha mane olode eni ore cha madibo. Cha as children. Cha madibo. Tar aroggo eje olode mojora cha. Ibe ekkere mojorine je eje mojora cha. Te eni ore hoito madibo cha gurinei madibo mojora cha. Jen Hindi no accha, ei accha bolle second chobo olode ei sobo accha. Te aro olode dibdola ja, ibe olode uju uju jo, ei mane jabo. Te dibdola ja, jemon hi judi iyor de jar, ibe jar, se same pronunciation iye je. Etare honne dipodola ja, dipodola ja. Se arokko ejede olode urauri ja. Urauri ja. Te etare honde urauri ja. Aro ejede olode, ebar de silacche nya. Ekkuri bangebo, tar ugurendi ekko indi udibo. Te etare honde silacche nya. Nya bo olode dom dole indi nikkure made nya gurinei naga naga hone oi. Nya. Silacche nya. Te arokko ejede olode se porendi ejede olode diadatta. Diadatta. Te dole ligibatte jene je indi judi longe indi tanibo. Tarpor ikkuri ebo. Ingreji Z gurinei guri. Ekka gom dale, sorry, gom dale degong. Indi ejegoi. Te tara honne iye diadatta. Ibe iye ekkore hamere iye gurinei hon. Tha gurinei guri. Diadatta. Te se poredi ejede olode pudodiatta. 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 Gome dale lega na nor. Pudodiatta nikkuri. Ibe pudodiatta guri eje. Te ibe olode je hamerine hon, diatta. Te se poredi ejede olode adu banga da. Adu banga da, mane dibe adu banga da dokken, adubo bangede dokken guri agede. Ibe olode adubo bangede dokken gurinei. Sorry. Ei adu bangede dokken olode etare honde adu banga da. Ei enne guri ebo ikke gurinei ekkere bangibo. Gome dale dangor guri lige olode enne gurinei ekkere bangibo. Ei iyot bangede. Adu banga da hon, tara adu banga da. Te da, adu banga da. Te aro se poredi ejede olode les borat da. Les bora enne gurinei ebogoi. Les borat da. Te tara ikkure ebo. Les borat da. Ei les borat da bo loi mojora cha bo ekkena tumi hi honne sotorko orba. Ibe ole honde mojora cha. Te enne ugudo obagoi. Judi iyone tara je difference age sen buji no parle. Te ibe ole honde olode les borat da. Se poredi ejede olode pettuo, sorry, pettuo na. Te ibe olode pettuo na. Iye guri mui iye mark gorong. Iye olode tarane pettuo na. Se poredi agede olode gongo datta. Gongo datta, uju uju tabo. Gongo datta. Se pore ejede jogo datta. Uju uju tabo. Jogo datta. Sok soma dokken ekkubare tara. Itara honde jogo datta. Se poredi ejede olode dol nidda. Ibe ekkere diba, tumi monot rabi ibe olode je da. Poille da un olode hamrenne ekkan da gurinei hon, ibet aro uju uju da honne. Te ibe aro honne ole dolnit da, dulonit da. Ibe ole dulono dokken hette parapang dulonit da. Te etare honne olode tolmuo da. Tolmuo da. Eta muan ye tole henette parapang, ekkana hi honne, ye dolonit da hon. Te etare arekka ye guri ligibatte sele, eni guri ligi pariba. Te ekkana eni guri ligi pariba. Ekko gurinei ekkana, ekkana ugure ebo ekkana dangor guriba. Dolonit da, dolonit da. Ye, tara na dolonit da hon. Se poredi ejede olode, ye, parbannye na. Se poredi ebode olode parbannye na bo. Parbannye na. Parbannye na bo legade uccho, eni guri. Itara na parbannye na. Te se poredi agede olode palle pa. Ibe olode palle pa. Ibe olode pa bo. Pa, es pa pa. Te palle pa. Ibe olode ubor pudo pa. Uju uju pa bo ligibo, hintu idukko pudo dokke guri thebo. Ibere mane pa guri hobak. Ubor pudo pa, as father. Sen guri ebo, ubor pudo pa. Te aro ubor muo ba. Ibe olode ba. Ba. Ba as bubble or ba. Ubor muo ba. Aro ekko ejede olode didelle ba. Ibe ekkana, ye, aspiration guri madibo, ba gurinei madibo. Didelle ba. Ar ibe do bugot podola ma. Uju uju ma. Ma as mama, mother. Ibe horonne bugot podola ma. Te se poredi ejede olode simujje ya. Ibe de ya. Ya. Simujje ya. Ya as yach or something like that. Ya. Te itare honne simujje ya. Te itare honde olode aro ekko ejede olode didacche ra. Didacche ra. Ibe honde ra. Eni ra. Ei rabo legode jene jei, eni guri legonde ene hiye hiye, didacche ra. Ei rabo loi tabo ekkana tumi monot rageba, eni guri judi legode ra obo, te judi eni guri legode o sokke to obo goi. Te ei je dakkan dego, iyene ei je dakkan age, ei je dakkan, siyane tumi ekka sotorko oba. Tar mane olode, iye, hi honne, oi ikke judi tumi eni guri legode ra obo, iyan ekkan dakkan bajibo iyot. Te eni guri ekken dik guri uju uju legode sokkene to obo goi. Se siyot tumi ami sotorko thele obo. Te ibere honde olode didacche ra, se pore de tolmuo la. Ibere honde la. Tolmuo la. Tolmuo la. Te tolmuo la. Aro ejede olode bajonye wa, ibe uju uju ekko boda dokken gurinei. Ibe uju uju hondol. Just bajonye wa. Wa as water. Sikkuri ebo wa. Se pore jende sa. Budibokke sa hon tara de, budibokke sa. Sa, eta sagor, seni guri eje. Budibokke sa. Te ubor muo ha. Etar ubor muo ha hon, hiye hiye etar ubor miya a gurineyo madan. Te mui, te ibe a, a gurineyo madan. Jai hok, iyone, ibe ha yo made, a yo made. Te ha hokkene madibo mui mone gorong. Ha bo madibo de olode jokkene ei orokko second jagat bujibo. Jemen ha ha guri iye gotte solat. Hoito enanni guri, enekke guri judi madile o sokkene ha kha obo goi. Mui mone gorong ha kha obo goi. Te se kobo no dine ei polle, iye polle okkobo judi kobo ha madile ibe sokkene iyot a no madibo je ha ha madibo tokkene ha ha obo goi. Te mui mone gorong senanni guri obo. Karon kabo judi sob somoi judi ha madede oi, second okkorot te ha, ha ha guri no madibo goi. Te eibo a madileyo, ibe judi guri a guri madileyo, second somoyot te honde a no je ha madibo. Te mui senanni guri mui suggestion gorong, ama Changma lega legi goronde sei pondittuni, hoito iyan Tara hene guri hon, mui siyen suggestion gorong. Ei iyan madana. Te se pore agede olode, iyone pek pujo a. Te ibe olode pek pujo a bo. Uju uju a. Pek pujo a. Se pore agede olode jille, jille ja, ek prokar Z othoba Z guri madegoi, zebra, Z guri madegoi, te jille ja bo. Ibere jille ja hon, ibere honde olode delo banga, iye, i. Etare honde delo banga i. Delo banga i. Del banga i, E as eagle. Del banga i. Se pore agede olode bucche u, ibere u. Bucche u, ugure utte, ese ubot, ei ubo madibogoi. Se pore agede olode hi, lejubo, lejubo e, lejubo e. Ibe sedok manuchchune hene sedok use no goron, jen ejer, ejer gotte jene tumi sokkene ibe olo ligi pariba. Ejer, ejer, ibe ejer guri ligi pariba. Ejer, te senne guri ligi pariba goi, ejer, e. E made ibe. Se poredi aro agede olode ek pudo, ek pudo. Iben ek pudo. Just ibe ek pudo. Ibe ek pudo olode jemon ek pudo madede olode enanye. Tang, tang guri jokke libagoi, ei je tang bana ei tobo dili. Sorry. Te ikke jodi dili, ibe tang. Te tang oi jodi ugure je pudobo dile goi sokke tang obo goi de. Ibe olode tang. Made pude eni guri tang. Te ei sekkore made, te aro ekko agede di pudo, di pudo un olode gulo gulo dokke gurinei di pudo. Ei di pudo madede olode je iye ah gurinei je ei iyebo ejegoi jen hi obo? Ah, ah, hette hi olo? Je ah mane enne. Ah, ah, hette hi olo? Ei somoyot ei ah guri madegoi. Te se poredi agede olode san pudo. Ei san pudo olode ui Hindi okkorot age, ya Bangla okkorot age, jiun naga naga guri madon, jemon chand. Ei chand guri libatte jene jei, mane ui iuni i guri libakkoi, Hindi nile ujidi legon de ai, chand. Te eni guri legon chand, te seni guri legon doi, naga guri madibatte. Te iun elakke hi honne iye Changma Oja padot agonde bek orokkun. Te ikke ami sebonge olode ui gai matte orokkunot je amar je majara age, je Changmaunor je ekkan majara dinedi hene a, i, u guri madan oi siyan. Te ami uggo okkoloi bekkani banei pari. Te olode judi ibe olode e, iyan judi madle ibe o oi oi. Jen ibe o. Te ibe judi bana uju uju thaide oi, ibe jene bana abo thaide bana uju uju a madibo. Te ei abot judi ami ubor tulle an dile o obo, iyen ubor tulle an dile o obo. Te mui iyan bekkani habi dung. Te doccho ibe olode abo. Ei abot ubor tuli dile o obogoi. Te ei ibe di dile olode i obogoi. Te ibe di dile olode i obogoi. Lamba i oi oi. Te e, te ibo e eni guri dile do u obogoi. Ei dakkan ugure dile. Tar por iyen diyan dak dile u obogoi. Te se pore pore abo mujungedi judi ei ekaran dile, sokke e obogoi. Te ikkine do amar okkorot e yo age, e yo age. Te hi hi legon, iyan judi diyan dile e madegoi. Sen judi legon. Te arekko olode hi honne, iyan olode I. Iyan olode del pang I hon. Te ibole jokke se abo ugure ei iyan di dak, majaran di sokke I, I madegoi jen I, jen I love you jokke ligilegoi. I love you. Sokke ei I bo olode madebo de ene guri. I. Te judi lokke ei iyan ekkere I oi oi. Te I. Te se pore agede olode I. Te se pore arekko agede ole ei eni guri. Ibe do O madegoi. Iyan hi hi bekkanit iye no oi. Te Bangladeshot enne guri o guri legon, te hiye hiye aro enne guri dinediyo iye o legon doi, iyan olode akaran, iyan olode bek o goron doi. Te jai hok, iyan donoan amattun sige tha puribo. Te se poredi olode enikken ekkan age, iyan enikken ekkan age, iyan dilo au guri nahi madegoi. Iyan dilo au guri madegoi. Te ei majaragan oi, oi guri madibatte jene ei majaran aro enekke guri madi paregoi. Te arekkan majara agede olode enanyen. Iyane oi. Te tumi judi oi guri ligibar sode oi, te ei jekkan age, majara age. Iyen, oh, ang. Ang made enjeri ibe ang. Ei, ang. Te se pore pore agede olode ang, se olode ah, enjeri dile ah madebogoi. Iyen gulo gulo pudo ebak, ah guri madegoi. Te judi oi judi ligibatte judi enjeri oi, enjeri dile obo. Iyen gai maj dela aibe, tobe o majara enjeri dile oi guri. Ei jagat. Te enjeri ami iyen bek iye majarani loi gai matte orogor se mane banei pari. Te ikke ami judi ligidi oi, mui, mui judi legong, mui, mui gom agong, gom agong. O, iyen ekkan agede olode, iyan olode honne majaragan, iyan, ei majaran judi hono ekko orogot ugure thele, sibe hi honne uju uju consonant oi oi, sekke mane mobo, mo dore mm guri de, te mui gom agong. Te agong ligibatte jene enjeri ligi pariba tumi agong. Enjeri agong ligi pariba. Te ei agonganotte tumi arekkan iye guri pariba. Ei ikkuri di pari agoi. Agong, mui gom agong. Te ecche ani tumi sigila. Te arekkan judi gorong mui. Mui Facebook larong. Ikke judi tumi siyan hene liba? Mui, mui Facebook. Te ei Ingreji sokkene jokkene libago sokkene ei ekkan obo. Face, Facebook, face. Iyan jokkene, iyan ei dele banga, dele banga ayan dibar agendi ei jokke fe, te jokke iyan diboge face, ke lamba guri oye face, sokkene enjeri face, book, book, larong, larong, Facebook, mui Facebook larong, sokkene enjeri la, rong. Mui Facebook larong. Te enjeri obogoi. Ibe ei lo bulo hobo ekkena tumi iyane monot ragidi gome dale. Ibare honde olode tolmuola. Mu eta muan tolendi, te tolmuola hone tare. E muan tolendi. Tar uga olode ubor muo ha. Ubor muo ha, eta muan uguredi. Ei eta muan ubor muo ha hon. Te simi tumi siyot confuse no oyo. Tar mui Facebook larong ligibatte jene je, sokke tumi enjeri ligibagoi. Sorry. Sokke tumi enjeri ligibagoi mui Facebook larong. Larong. Mui Facebook larong. Te ekkere iyan dile obo bel Facebook larong. Te aja gorong tomar judi hono ekkan judi sibatte dile aro ittun judi tumi ekkan no bujile, aro mui iyane ei nanye judi tumi ei majarani judi janode oi, ja hiju bekkani ligi pariba. Te poille mui arekkan hoyonge hi, Changma orogot koboloi hobo nahi bohut hiju manuchchune tara ejo iye jadoge te mane iye logotton. Asole ei jokkene ama Brahmi okkorot ama ei Ojapado orokkun hi honne poron. Iye Brahmi okkor mane olode ei South India-ttun jokkene oi se Brahmi okkor, Brahmi okkorun ba iye hi honne goda onno dejchani do sidi pocchegoi, jen Burma-t ho, Burma-t ho, Thailand ho, Laos, Cambodia, iyani bekkani Brahmi, ei Bharodo South India-ttun jeye okkor, jokke Pali bhashan indittun indi lungegoi, sokkene ei tara ei Brahmi okkoruno nejeyon sidu, tar pore siguni tara sidu hi honne divert oye tara bhasha onusare. Te ei kobo asole ibe ko madegoi, tobu Changmane ho madan. Te jokkene hakka ligibatte jene je ami jodi Banglani enjeri hakka, hakka ligide oi, hakka. Te sokkene Changmani ligibatte jene je sokkene hena kabo jokke iya madegoi, sokkene enjeri liga puribo. onno system-e. Hoito mui mone goronge uju uju hobo ligette jene je eni guri ligele hono ekkan somossa no obo bile mui mone gorong. Te aro ekko manuchchune do hoboro oho guri, habore aha guri madebar san. Mui sodok siyot support no gorong. Jai hok, ikke je system-e sole, se system onusare amattun bekkunottun mane neja poribo. Ami lare guri hoito bekkune ekmot oi parlegoi, ekmot oi parlegoi, sokkene ami hiju ekkani guri paribong. Ikke jadoge te legodon jokkene, te T horoboi ko bo nahi ho madegoi, te ibe ha guri madan, hi hi ko madan. Te mui iyot suggestion gorong olode, ka bo jokkene polle iyot thebo, sedokke uju ho madileyo, second jagatte hono din ho no madibogoi, je iyot ami jekke iyot ha no madibo, uju uju je ko madana usit bilene mui mone gorong. Te aro hoboyo sodok jiyan tara et ligibatte jene ami uju uju edo eni guri ligi pari, uju uju eni guri et ligi pari. Te mui je iyot mone no gorong hi honne eni guri liginde tara hi honne iye guri ligedok. Sorry. Mui mone no gorong tara eni guri het ligibat, het legana usit biline mui mone no gorong. Karon Changma je gachchara age, jenani guri made senani guri ami judi made parede oi, ligi parede oi, hub mane ekkan hi honne manuchchunor ekkan subide oi, manuchchune bujede ye sodok hosto no oi. Te mui aja gorong ei video bo tomar judi gom lagile tumi share di pariba, te share dinei hiju ekkan judi tomar proshno thele tumi pijor guri pariba. Te ei ojaphat, te ei mui bek, ei video bo sej guribar, thum guribar agene mui ekkana guri aro bek majara, Changma majara jiyani age, siyan mui iyani ek somoy iyot bekkan legong. Majara ekkan age, diyan age, tinan age. Iyen ekkan ekkan guri. Te olode tole ekkan age, iyen age, iyen ekaran age, tarpor dela banga I siyan age, se pore okaran age, oukaran age, te iyen arekkan olode ek pudo age, di pudo age, te extra guri ekkan Changma-une iyan iye baneyon, siyan akaran. Te akaran oi jiyan, iyan bek majarani. Ibe jodokkene ei etare iye goronde olode jokkene tumi hono ekko iye orok tumi ekkebare uju uju consonant baneba, jiyan ibe ik madibo sokkene iye hak, iye mane hi honne double okkor banade siret. Te hakka, sokkene ei ibe etare ei dakkani majarani buja jebode etar hono iyot vowel nei, uju uju gai gai te uju uju consonant guri madebo. Te iyot madibar de ko obogoi. Te ubo ei iyot dile ki obogoi. Te iyot dile ki obogoi. Te iyot judi tolendi dile ku. Te iyot dile ku obogoi. Te iyan iyot ekaran dile ke obogoi. Umuli arekkan hoyonge, ei diyan judi ekkare de ke obogoi. Te ei dele banga dile kai oi oi. Te ei iyan aro do hi honne ikke dile de ko oi oi. Aro ki pudule kou oi oi. Te iye dile kang oi oi. Te iye dile ka oi oi. Te aro koi, koi judi legode tumi ennire ligi pariba koi. Te ka dinedi ei ekaran ubor tulle an dile koi obogoi. Te senenni tumi iyen ligi pariba. Te aro ei je extra akaran jiyan age, te ikke dile hi honne ka obogoi je siyan ka. Te oi Bharodot ennire hoye he ennire kobo libatte ennire tara iben no liginei ei tara ei ennire legon doi. Tumi siyan tomattun kheyal ragele obo. Te jai hok, ecche ei video thum gorongor, bekkunore aro mui patturu turu janene jani. Ama Changmauni, Changma lega sigudok, Changma lega janodok, Changma bilene tara ekkan nijore nije bahini gottok ei mane hamonan gurinei guri mui ei video bo thum gorongor. Hoijokkon proshno judi thele tumi pijor guri pariba, hone henni guron. Te mui iyot bekkunore arokbar juju janene, arokbar gom, hi honne, baledi janene iyot.